Oke, untuk tajuk pola ini, kita perlu paham dulu apa itu pola. Oke, pola dia ada dua yang kita boleh jumpa, satu pada objek dan satu lagi pada nombor. Oke, kalau pada objek, kita akan tengok corak. Kalau dia ada corak tertentu, maksud dia itu adalah pola. Oke, contoh kita tengok dulu. Maksud pola ini ialah, pola ialah satu aturan atau corak tertentu pada suatu nombor atau objek. Okey, kalau pada objek maksud dia kita akan tengok apa dia punya corak tertentu itu. Okey, itu kalau pada objek. Okey, kita akan tengok apa corak tertentu itu. Okey, contoh kita tengok objek di bawah ni. Mula-mula tahap 1 kita tengok bentuk dia macam ni yang asal. Okey, ini tahap 1. Lepas tu tahap 2 kita tengok ada perubahan. Dia bertambah di bahagian tepi sini. Dia bertambah satu kotak. Sini pun bertambah satu lagi kubus segi empat dia. Bertambah lagi satu. Di belakang pun bertambah satu. Dan di atas bertambah lagi satu. Okey. Jadi pada tahap yang ketiga pula, sama juga kedudukan dia. Dia ada pertambahan lagi kotak di bahagian tepi. Tempat yang sama juga. Okey. Jadi dia bertambah. Maksud dia setiap satu tahap itu akan bertambah satu lagi bentuk kubus di tepi dia. Okey. Jadi kita akan nampak inilah pola dia. Daripada tahap 1 ada corak dia, pertambahan corak, ke tahap yang kedua bertambah lagi, dan ke tahap yang ketiga bertambah lagi. Jadi itu maksud dia ada pola. Okey. Ada corak tertentu. Okey, tengok contoh yang kedua. Okey, contoh yang kedua biasanya yang begini ni kita akan jumpa pada corak-corak bangunan ataupun pada kain. Okey, kita akan jumpa dalam objek. Contoh yang kedua ini kita tengok bentuk dia ada yang berulang-ulang, ada bentuk yang hampir sama, ada corak tertentu. Itu maksud dia itulah ialah pola bagi objek tersebut. Okey, kalau contoh yang pertama tadi dia bertambah di tepi-tepi semua. Lepas tu yang kedua ini kita tengok corak dia ada persamaan dan ada yang berulang. Jadi itu yang kita panggil sebagai pola. Okey, untuk nombor pula. Okey, kalau kita tengok untuk nombor, okay, yang ini. Untuk nombor pula, pola ialah satu aturan. Maksud dia satu aturan ataupun suatu susunan nombor. Okey, maksud dia bila dia ada aturan atau susunan untuk nombor itu, maksud dia itu ialah pola. Okey, kita tengok contoh dulu. Okey, ini masih lagi objek. Okey, contoh yang pertama, lukis corak seterusnya bagi gambar raja di bawah dan nyatakan polanya. Okey, sekarang kita tengok. Tahap yang pertama, tahap yang pertama cuma ada 2 titik. Bila pergi tahap yang kedua, sudah ada 4 titik. Lepas itu pergi tahap yang ketiga, sudah ada 6 titik. Jadi kita boleh agak sudah. Setiap satu itu, dia bertambah 2 titik. Lepas itu yang pergi tahap yang ketiga, bertambah lagi 2 titik. Pergi tahap yang keempat, bertambah lagi 2 titik. Jadi kita boleh agak. Yang keempat ini kita akan tulis tambah lagi 2 titik. Kita ambil sejak yang sebelumnya adalah yang ketiga itu. Yang ketiga ada 6 titik. Jadi kita lukis dulu 6 titik. Dan kita tambah 2 titik. Sebab pola dia bertambah 2 titik. Jadi ini adalah corak yang seterusnya untuk tahap yang keempat. Ada 8 titik. Oke, untuk yang B pula, mula-mula kita tengok ada satu segitiga. Oke, lepas itu pergi tahap yang kedua, dia tambah satu lagi segitiga. Lepas itu pergi tahap yang ketiga, tambah lagi satu segitiga. Tambah satu segitiga. Sini pun tambah satu segitiga. Jadi maksud dia pola yang keempat ini pun kita tahu dia akan tambah dengan satu segitiga. Oke, jadi kita akan lukis mula-mula segitiga satu, lepas itu satu lagi segitiga, lepas itu dua. Oke, ini yang asal dari tahap yang ketiga tadi. Oke, jadi kita akan tambah satu segitiga di atas sini. Oke. Kita kasih warna dia supaya nampak perbezaan segitiga itu. Oke. Jadi
Jadi itulah cara dia kita menentukan pola, dan sekarang kita perlu nyatakan polanya. Oke, untuk menyatakan pola, kita akan tulis di sini untuk yang E, polanya kita akan buat ialah polanya dia menambah 2. Jadi kita akan tulis menambah 2 pada objek, menambah 2 titik. Oke, menambah kenapa kita menambah 2 titik pada corak ataupun objek sebelumnya, pada objek sebelumnya lah. Oke, untuk B pula, polanya kita akan tulis, polanya ialah, oke, kita tengok berapa tadi kita tambah, menambah 1 segi 3 pada objek sebelumnya. Oke, selesai untuk pola ataupun corak pada objek. Oke, sekarang kita akan tengok pola pada suatu nombor. Oke, pola pada suatu nombor ialah suatu aturan. Oke, suatu aturan. Oke, jadi sekarang kita tengok contoh untuk nombor. Oke, nyatakan pola bagi set nombor yang berikut. Oke, kita tengok susunan nombor yang pertama dahulu. Kita tulis di sini tepi. E, negatif 10, negatif 4, 2, 8. Oke, kita tengok nomor ini makin menaik ataupun menurun. Oke, kalau kita perhatikan nomor dia adalah makin menaik daripada kecil kepada besar. Jadi daripada negatif 10 ke negatif 4, kita perlu tambah 6. Daripada negatif 4 pergi 2, kita perlu tambah 6. Dan daripada 2 ke 8, kita perlu tambah 6. Oke, jadi kita akan tulis polanya ialah, sama juga, polanya ialah menambah 6 pada nomor sebelumnya. Nomor sebelumnya. Oke. Seterusnya yang B pula. Oke, kita tengok contoh B. Oke, untuk contoh B sama juga, kita tengok kedudukan nomor dahulu. Untuk B kita tengok kedudukan nomor 17, 7, negatif 3, negatif 13. Maksud dia susunan nomor tersebut semakin menurun. Oke, sebab semakin kecil. Jadi kita akan tengok, kalau tambah mustahil sebab dia berkurang. Oke, bukan makin bertambah dia punya nomor. Oke, jadi kita akan cari apa operasi yang sesuai. 17, 7, negatif 3, negatif 13. Oke, kita tengok dulu. Daripada 17 kepada 7, kita tolak dengan 10. Oke, daripada 7 kepada negatif 3, kita tolak dengan 10. Boleh gunakan kalkulator. Lepas tu daripada negatif 3 kepada negatif 13, kita tolak juga dengan 10. Oke, jadi kita tengok seragam. Jadi polanya ialah sebab tolak kita akan guna menolak. 10 pada nomor sebelumnya. Oke, ini untuk yang B. Oke, sekarang kita tengok pula yang C. Oke, untuk yang C kita tengok susunan nomornya. Untuk yang C sama juga.
2, 6, 18, 54. Oke, itu aturan nombor. Jadi kita tengok susunan nombor semakin menaik. Oke. Jadi kalau menaik kita akan gunakan operasi sama ada tambah ataupun darab. Oke, kalau kita gunakan operasi tambah 2 tambah 4. Kalau 6 pula kepada 18, kita akan tambah dengan 12. Lepas tu 18 ke 54, kita akan tambah 36. Oke, jadi kalau kita tengok nombor itu macam tidak ada suatu aturan. Oke. Sedangkan pola dia mesti ada suatu aturan. Oke, suatu susunan. Oke, jadi sekarang kita akan tengok kalau operasi darab pula. Oke, kalau operasi darab kita akan tengok lepas ni. Oke, untuk operasi darab kita coba 2 darab 3 akan dapat 6. Lepas tu 6 darab 3 dapat 18. 18 darab 3, 54. Jadi yang ini ada aturan. Lebih cantik berbanding yang tadi. Kalau kita guna operasi tambah. Jadi kita akan tulis polanya ialah mendarab 3 pada nombor sebelumnya. Oke, untuk D pula. Oke, untuk bahagian D sama juga. Bahagian D kita akan tengok dia punya set nombor. Oke, bahagian D 81, 27, 9 dan juga 3. Oke, untuk berkurang dia punya susunan nombor menurun ataupun berkurang, kita akan gunakan sama ada operasi tolak atau bahagi ataupun punca kuasa. Oke, tapi sekarang kita coba dulu operasi yang paling mudah, yaitu operasi tolak. Oke, kalau operasi tolak kita gunakan operasi tolak dulu. 81 tolak berapa dapat 27? Tolak 54. Oke, lepas tu 27 tolak 18 dapat 9. Dan 9 pula tolak 6. Oke, sama macam soalan C tadi. Polanya ataupun aturannya kita tengok tidak cantik. Oke, jadi kita akan cuba menggunakan operasi bahagi pula. Oke, kalau operasi bahagi kita coba dulu 81 bahagi berapa dapat 27? 81 bahagi 3. Oke, bahagi 3 dapat 27. 27 bahagi 3 dapat 9. Dan sini tadi ada 3. 9 bahagi 3 dapat 3. Oke, jadi yang ini kita nampak polanya lebih teratur. Jadi kita akan tulis polanya ialah membahagi 3 pada nombor sebelumnya. Oke, selesai. Oke, tadi kita tengok pola nombor, ada yang sekata saja darab 3, darab 3, darab 3, ada yang tolak 10, tolak 10, tolak 10, tambah 6, tambah 6, tambah 6, bahagi 3, bahagi 3, bahagi 3. Oke,
tapi ada juga pola nombor yang tidak semestinya semua nombornya itu adalah sama. Oke, contoh kita tengok contoh di bawah ni. Oke, contoh di bawah, nyatakan pola bagi set nombor yang berikut 5, 10, 16, 23, 31, 40 dan 50. Oke, kalau kita tengok set nombor yang berikut, kita mau tentukan dia punya pola, kita mau gunakan operasi darab. Kita akan tengok 5 darab. Oke, 5 darab 2, 10. 10 pula kena darab berapa? Dapat 16. Jadi, tidak boleh guna operasi darab. So, kita akan gunakan operasi tolak pula. Kalau tolak tidak boleh sebab nombor ini semakin menaik. Jadi, kita kena gunakan operasi tambah ataupun darab. Oke, jadi darab kita sudah cuba tadi dan sekarang kita kena guna operasi tambah. Oke, contoh kita guna tambah. Oke, 5 tambah 5. Lepas tu 10 tambah 6. Jadi 16. 16 tambah 7. Jadi 23. 23 pula tambah 8. 31. 8 tambah 9. 31 tambah 9. 40. Dan seterusnya 40 tambah 10. 50. Okey. Kalau kita tengok pola nombor ini, dia tidak tetap untuk satu nombor saja. Okey. Jadi kita akan tulis polanya ialah menambah menambah 5, 6, 7, 8, 9 dan 10. Okey, sebab dia tidak menggunakan satu nombor yang sama. Okey, tapi kalau kita tengok susunan ataupun aturan pola dia seragam juga. Mula-mula tambah 5, lepas tu 6, lepas tu 7, lepas tu 8, lepas tu tambah 9 dan juga tambah 10. Okey, yang macam bentuk macam gini pun ada juga pola yang berbentuk seperti ini. Okey, seterusnya kita tengok pula pola ada 3 lagi bentuk. Okey, yang pertama nombor genap dan juga nombor ganjil. Okey, ini yang paling biasalah. Okey, untuk contoh 3 kita tengok diberi urutan nombor 7, 12, 27, 7, 12, 17, 27, 22, 27 sampai 67. Okey, kenal pasti dan nyatakan pola bagi urutan. Satu, yang pertama dia mau urutan nombor ganjil dan yang kedua pula urutan nombor genap. Okey, jadi perkara pertama adalah kamu perlu lengkapkan dahulu urutan nombor tersebut. Okey. Urutan nombornya adalah 7, 12, 17, 22, 27. Okey, selepas 27 kita akan sambung dengan 32 sebab kita tengok susunan nombornya. Dan seterusnya 37, 42, 47, 52, 57, 62 dan akhir sekali 67. Okey, jadi kita sudah susun nombor ini urutan dia dari 7 sampai 67. Dan sekarang kita kena kenal pasti pola atau urutan nombor bagi yang pertama nombor ganjil dahulu. Okey, nombor ganjil kita akan susun dulu nombor ganjil. Okey, jadi kita ambil daripada urutan nombor tadi nombor ganjil saja. 7, 17, 27, 37, 47, 57 dan juga 67. Okey, sekarang kita tentukan dia punya pola. Okey, kita sudah susun, sekarang kita tengok dia punya pola. Nyatakan pola, kita tengok 7 tambah 10. 17 tambah 10. 37 tambah 10. 47 tambah 37 tambah 10, 47 tambah 10 dan yang terakhir 57 tambah 10. Okey, jadi polanya kita akan tulis pola
ialah menambah 10 pada nombor sebelumnya. Oke. Itu untuk nomor ganjil. Dan sekarang yang kedua pula nomor genap. Oke, untuk nomor genap pula kita akan tengok susunan nomor genap tadi daripada urutan nomor tadi, mula dengan 12, 22, 32, 42, 52 dan 62. Oke, sekarang kita tengok berapa polanya. Yang pertama 12 kepada 22 tambah 10, 22 kepada 32 tambah 10 juga, 32 seterusnya tambah 10 dapat 42, 42 kepada 52 tambah 10, dan 52 kepada 62 pun tambah 10. Jadi sama juga pola bagi nombor genap ialah menambah 10 pada nomor sebelumnya. Pada nomor sebelumnya. Oke. Jadi ini untuk nomor genap dan juga nomor ganjil. Oke, sekarang kita tengok pula pola untuk segitiga Pascal. Oke, segitiga Pascal ini senang saja. Kalau nampak bentuk macam bentuk bata disusun berbentuk piramid itu bertingkat dan ada nomor, itu adalah segitiga Pascal. Oke, segitiga Pascal ini tidak susah. Oke, kita akan tengok macam mana kita mau lengkapkan segitiga Pascal. Oke, segitiga Pascal, nomor di tepi kita lengkapkan dulu 1. Oke, macam mana kita akan dapat nilai nomor untuk petak kosong di bahagian tengah itu? Caranya mudah saja. Oke, sekarang perhatikan di bahagian petak yang 2 ini. Oke, macam mana nilai 2 ini kita dapat? Adalah dengan 2 petak di atas 2 ini, yaitu 1 dan juga 1 ini kita tambahkan. Jadi 1 tambah 1 akan dapat nilai di sini ialah 2. Oke, seterusnya begitu juga dengan petak yang di bawah. Di bawah yang seterusnya 2 akan tambah dengan 1. 2 tambah 1 dapat 3. Dan begitu juga di bahagian bawah ini, kita tambah 2 tambah 1 dapat 3. Oke, jadi untuk petak yang di bahagian ini, untuk petak di bahagian ini, macam mana kita mau cari nilai di sini? Kita akan tambahkan 3 tambah dengan yang 1 nih. 3 tambah 1 akan dapat 4. Dan petak yang seterusnya pula, yang di tengah-tengah ini, kita akan ambil nilai di atas ini, yaitu 3. Oke. Nilai 3 ini, dan 3 yang di satu lagi kita akan tambah. 3 tambah 3 akan dapat 6. Dan begitulah yang seterusnya kita selesaikan. 4 tambah dengan 1. Jadi sini 5. 4 tambah dengan 1. Sini pun 5. Oke, untuk petak ini pula 4 tambah 6, 10. Dan petak yang ini pun sama juga. Kita akan tambah 4 tambah 6, 10. Dan yang terakhir untuk paling bawah 5 tambah 1, 6. 5 tambah 1, 6. 5 tambah 10, 15. 5 tambah 10, 15. Dan di sini pula 10 tambah 10, 20. Jadi lengkap sudah kita punya segitiga Pascal. Oke. Jadi macam mana mau menentukan pola untuk segitiga Pascal ini? Oke, kalau segitiga Pascal, cara untuk kita menentukan polanya adalah, oke, sekarang kita perhatikan, kita ambil susunan nomor, terpulang mau ambil susunan nomor
yang mana satu, tapi kita kena ambil secara bersilang begini. Oke, contoh kita ambil dari sini, kita bulatkan, kita ambil sampai sini. Kita ambil saja nilai nombor itu tadi ya. Oke, jadi kita akan ambil, kita susun dulu balik nomor itu, mula dengan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oke, itu susunan nomor yang kita dapat daripada segitiga Pascal itu. Jadi macam mana kita mau menentukan polanya? Ialah, jadi kita akan tulis, kita tengok dulu polanya bertambah 1. Oke, tambah 1. Oke, jadi kita akan tulis polanya ialah menambah 1 pada nomor sebelumnya. Oke. Contoh, kamu tidak gunakan bahagian yang tadi itu, kamu ambil bahagian lain. Oke, contoh kita ambil bahagian yang kedua. Oke, baris yang kedua nih. Kita gunakan susunan nomor yang ini. Oke, boleh juga gunakan susunan nomor yang ini, tiada masalah. Oke, jadi kita ambil susunan nomor itu 1, 3, 6, 10, dan 15. Oke, sekarang kita tengok polanya. Tambah 1 kepada 3 tambah 2. 3 kepada 6 tambah 3. 6 kepada 10 tambah 4. 10 kepada 15 tambah 5. Jadi polanya ialah menambah 2, 3, 4, dan 5 pada nomor sebelumnya. Oke, lengkap. Itu untuk segitiga Pascal. Dan yang terakhir pula adalah nomor Fibonacci. Oke, nomor Fibonacci ini pun tidak susah. Oke, pola yang berbentuk nomor Fibonacci ini sangat mudah. Oke, kita tengok cara untuk menentukan nomor Fibonacci ini. Oke, tengok contoh yang pertama. Untuk nomor Fibonacci ini kita akan tengok dua nomor yang berturutan dulu. Oke, contoh 0 dengan 1. Oke, jadi nomor yang ketiga ini adalah hasil, nomor yang ketiga ini adalah hasil daripada dua nomor ini kita tambah. Oke, contoh 0 tambah 1 akan dapat 1. Oke. Jadi kalau nomor yang keempat ini, kedudukan yang keempat di sini, macam mana kita mau dapat nilai adalah dengan menambahkan dua nomor sebelumnya. Oke, contoh dua nomor sebelumnya. Oke, di sini kita tidak tahu nilai, kita akan tengok dua nomor sebelumnya. Dua nomor sebelumnya adalah 1 dan juga di sini pun 1. Oke, jadi kita tambahkan 1 tambah 1 sama dengan 2. Jadi nilai di sini adalah 2. Oke, untuk yang ini pula, petak yang seterusnya, kita ambil dua nomor sebelumnya, yaitu 2 dan juga 1. 2 tambah 1 di sini ialah 3. Oke, dan nomor yang seterusnya, petak yang seterusnya, kita tengok dua petak sebelumnya. Oke, petak di sini kita akan tengok dua petak sebelumnya. Jadi 2 tambah 3 sama dengan 5. Oke, 2 tambah 3 sama dengan 5. Oke, sekarang kita tengok pula petak yang seterusnya. Nah, petak seterusnya sudah ada jawaban, yaitu 8. Oke, macam mana dapat 8? Tengok dua petak sebelumnya, yaitu 5 dan juga 3. 5 tambah 3 dapat 8. Begitu juga petak yang seterusnya, 13. Macam mana dapat 13? 8 tambah 5. Tengok petak yang
2 petak sebelumnya. Dan yang terakhir, untuk jawaban yang ini kita akan tengok 2 petak sebelumnya, yaitu 13 dan juga 8. 13 tambah 8, 21. Untuk bahagian B pula, untuk B sama juga kaedah yang sama untuk nombor Fibonacci. 1 tambah 3 akan lengkap di sini adalah 4. Dan sini pula 4 tambah 3 akan dapat nilai di sini 7. Dan nilai 11 pula terhasil apabila 4 tambah dengan 7, dapatlah 11. Itu saja untuk nombor Fibonacci, pola untuk nombor Fibonacci.